Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onorár muúntu hokkán hotá loi házir ói giyói. Onorár hotá fúnir fottí din ziín niki añárár decór bútore baáre zedún niki Ruáingga asó, onorá beggúnoré aziya añáttu ekkán hotá hoitó mone hoór. Kiyén hoilé, añáráttun foóila fotóm ki gorá foribó hoilé, beggúnottú ettefák ówa foribó. Ettefák óiyoré añárár decólla añáráttu hás gorá foribó. Añárár dec añáráre honíkkaye aiyóre loi nodibó. Te añáráttu ehón ibá óilde añárár mouka, añárár ducmon ól, sairó dhákottú añárár zedún ducmon ókkol asé beggín komzur óiyoré aizargói. Toi añáráttu ibár fáida tula foribó. Toi añára Ruáingga ekkán ham zani, fathi bodoli, fathi bodoli, fathi bodoli. Boóut deri ór añára fathi bodoli bodoli táikki. Fathi bodole de noó. Insáne ziín buzé de manúic asé, ítara zodi se no háçe hoilé honókkán ham, ennan torika bodole de, fathi bodole de noó. Onorá sób somoi fathi bodolat asó, fathi bodolat asó, fathi tulat asó, gurúp tulat asó, endilla mazé honótte añára monzilot mazé zai no faijjúm. Añárar ducmonoré añára kessú gorí no faijjúm. Kiyólla hoilé añárattún agottú añárar nizottú buzá foribó. Añárar nizottú buzá foribó de kiyén hoilé añára keén goríle añára añárar ducmonoré hoctó di faijjúm, añárar ducmonoré zeno añára ki gorí félai faijjúm, hótom gorí félai faijjúm. Kiyólla hoilé añárar ducmone añáráre hondilla hótom gorér, hótom gorí félaiyé añáráre. Ehón eén last thaimot aái baade de añára eén Ruáinggaye no buzídde, kiyólla no buzídde ennan. Añára fathi bodoli bodoli táikki. Keéne de ehón decór mazé ki cúndor gorí óre hás gorédde. Itaráre añáráttu modot gorí fari, ze honó hélaf gorí fari, ze honókkán gorí fari, itaráre be añáráttu ki gorá foredde, takotbor bana foredde. Itará zodi takot ola óile, toi baade ducmon ókkolóre ki gorí faribó? Ducmon ókkolóre lorai lorai mari faribó, añárár decóttu dafa di faribó, añárár decóttu duñrai faribó. Ziín niki baár decóttu aiyóre añárár decór mazé añáráre zulúm gorér, añáráre marer. Zaráttu niki añárár Arkan hoóde ennánor mazé zaráttu na cómbottí accíl, na kessú accíl, murár bútore tákito, beng tuwai tuwai háito, ítara aijja añáráre mari farer, siríf añárár duara. Añára Kuranottu dur ói zargói, añáráttu ehón ki gorá forer, ettefák ówa foredde. Kuranor mazé hoiyé de ki, tuáñra ettefák óiyo de óile hár ekkán ziníc tuáñra hásil gorí faribá. Zeén niki sáhaba keram ókkole goijjé, sáhaba keram ókkole gorí aiccé, ziín rul mozin, añáráttu eén gorí za foredde na. Añára firkabondi kiyólla óir? De baine añára firkabondi, de baine añára firkabondi. Añára honótte kamiyab ói no faijjúm. Kiyólla hoilé firkabondi óiyum, aijja eggúa kúliyum, íba tulte tulte íba sitting goitte goitte añáráttu bosór zaibói, areggúa goríyum, areggúa tulíyum. Eén goitte goitte añáráttu sitting goitte goitte añárár zibon háyat zaibói, añárár monzil añára lon no faiyúm, bara sitting goitte goitte. Te añáráttu ehón Arkanor mazé hoto cúndor gorí hás gorér, ARSA r fuainde. Añára itaráre takotbor banai. Añára itaráre ze honó surote takotbor banai. Añáráttu enná enná asé de. Añára kiyólla firkabondi gorídde? Toi torika bodoliba de. Mogor fathi no, fathi bodolile tuáñra ki óiba? Sób somoi hoctó faiba. Toi tuáñrattu torika bodola foribó. Torika bodolile toi baade tuáñra successful ói faribá de, tuáñra monzilot zai faribá de.